Tere te vaatate informatsiooni eest programmi kanali liites. 24. veebruaril tähistati Eesti Vabariigi 97. aastapäeva. Sel päeval avaldati Tallinnas manifest kõigile Eestimaa rahvastele, milles kuulutati välja sõltumatu ja demokraatlik Eesti Vabariik. 24. veebruar on Eesti rahvuspüha ja iseseisvuspäev. Eesti taasiseseisvumise järgsel ajal on taastatud Eesti Vabariigi aastapäeva aegsete Eesti Kaitseväe paraadide traditsioon, nii nagu on kombeks paljudes riikides. Samuti on tavaks, et Eesti president korraldab iseseisvuspäeval piduliku vastuvõtu, kus annab üle riiklikud teenete märgid, mille saajate nimekiri on varem ajakirjanduses ilmunud. Nii paraad kui ka vastuvõtt on eri aastal toimunud eri linnades. 2014. aastal toimusid need Pärnus. Paraadist, vastuvõtust ja vastuvõtule eelnevast kontsertist, mille alguses peab president aastapäeva kõne, toimub otseülekanne televisioonis. Kuna presidendi vastuvõtt korraldatakse alati Eesti Vabariigi aastapäeval, toimuvad samalaadsed vastuvõtud kohalikes omavalitsustes sageli juba 23. veebruaril. Koolides, asutustes on aktused, vahel aga veelgi varem. Ka Jõhvis algasid pidupäeva ettevalmistused juba 23. veebruaril, mil toodi kohale ja avati pidulikult 7+1 jääskulptuuri. ...24. veebruari varahommikul heisati Valastes koos päikese tõusuga riigilipp. Eesti Vabariigi aastapäeva Kaitseväe paraad toimus 24. veebruaril Narvas ja pidulik presidendi vastuvõtt Jõhvi kontsertimajas. Samal päeval kindral Tõnissoni ausamba juures pidas kõnet brigaadi kindral Meelis Kiili ja asetati pärjad. Pärjad asetati ka vabadussõjas langenute ausamba juurde, mis asub Jõhvi Mihkli kiriku juures.
Neljapäeval 26. veebruaril peeti Jõhvis tulevase riigigümnaasiumi saarikapidu, millega tähistati hoone maksimaalse kõrguse saavutamist ja ehituse olulist vaheetappi. Hoone on valmis 1. septembriks, mil koolis algab õppetöö. Praeguse Jõhvi gümnaasiumi ruumidest jäävad ühiskasutusse spordisaal, köök ja raamatukogu fondihoidla. 2 hoonet ühendab galerii. 540 õpilasega Jõhvi riigigümnaasium asutatakse Jõhvi gümnaasiumi ja Jõhvi Vene gümnaasium baasil, mis jätkavad 2015. aasta sügisest põhikoolidena. Uude gümnaasiumi on oodatud õpilased kogu Ida-Virumaalt, eeskätt Jõhvi vallast, Kohtla-Järve Ahtme linnaosast ning nende naaber omavalitsustest. Jõhvi riigigümnaasiumi ehitus läheb maksma 3,9 miljonit eurot. Ülemiste hingamisteede viirusnakkustesse ja gripi haigestumine Eestis on hakanud stabiliseeruma, kuid püsib veel suhteliselt kõrgel tasemel. 8. nädalal pöördus arstide poole ülemiste hingamisteede viirusnakkuste tõttu 6513 haigestunut. Neist 49% olid lapsed. Haigestunute arv kasvas 2%, gripi haigestunute arv suurenes 5%. Keskmine haigestumus 100 000 elaniku kohta oli 495. Eesti keskmisest suurem oli viirusnakkustesse haigestumus Harjumaal, Ida-Virumaal, Narvas, Lääne-Virumaal ja Tartumaal. Gripi ja gripilaadsete haiguste sihtpärase uuringu kaudu registreeritud andmete põhjal langes gripitaoliste haigestumuste arv eelmisel nädalal 12% võrra. Laboratoorse kinnituse said 129 gripiviirust, neist 106 olid A ja 23 B gripiviirused. Sentinel-süsteemi kaudu saabunud andmete põhjal võib hinnata gripi haigestumuse intensiivsust Eestis keskmiseks ja geograafilist levikut laialdaseks. Kõrgema intensiivsusega haigestumiste periood kestab reeglina 5-7 nädalat, millest esimesel 2-3 nädalal haigestunute hulk kasvab kiiresti. Sellele järgneb haigestumuse stabiliseerumise aeg, mille järel hakkab haigestunute arv langema. Eesti on jõudnud haigestumuse stabiliseerimise faasi. Rasked gripijuhud E-tervise sihtasutuse esialgsetel andmetel vajas eelmisel nädalal haiglaravi 40 gripiviirusega patsienti. Hooaja algusest on täpsustatud andmetel hospitaliseeritud 219 patsienti. Neist ligi 40% olid vanemaealised. Lapsi vanuserühmas 0-4 oli hospitaliseeritute hulgas 28%. Tööealiste vanuserühmas moodustas gripi tõttu haiglaravi vajanute osakaal 16%.